Iwan Thomas yw'n enw i, wy'n byw ym Pentir, Gardd Bangor. Wedi bod yma dros 10 mlynedd ar hugain, ac wy a fy wraig Lisa wedi bod yn gweithio ar yr ardd yma ers 15 mlynedd a mwy. Eleni ar yma tro cyntaf, mae'n gardd ni wedi cael ei dderbyn i'r Llyfr Melyn. Mae'r National Garden Scheme wedi bod yn mynd am 85 o flynyddoedd leni, a dros y blynyddoedd wedi casglu miliynau o bunnau i elusennau sy'n ymwneud rhan fwyaf â nyrsio. Belinda Thompson a rhoi fewn i gael ei gardd hi i agor ar gyfer y cynllun. Mae Belinda wedi bod yn sal efo ME a just yn dod allan ohono fe rwan. I chelgais hi oedd i agor yr ardd i'r cyhoedd fan fydda hi'n gwella o'r salwch yma. Ond gan bod i gardd hi'n gymarol fechan, mae'r cynllun yn keen i gael digon o ddiddordeb i gadw bobl yn yr ardal ty beth am brynhawn neu am fore. Felly gofynnodd hi i fi a Lisa i helpu allan trwy agor yn gardd ni hefyd, fel bod y ddwy ardd ar agor yr un pryd. Wyt bod bach yn nerfus achos dwi ddim yn hollol sicr os yw'r ardd yn ddigon da. Wy'n credu yn bersonol i fod ond wrth gwrs wy'n biased. Dros y blynyddoedd, ni wedi gwneud lot o waith, a ers i mi ymddeol tua'r adeg hyn llynedd, dwi wedi bod yn byw yn yr ardd. Y strategaeth sydd gyda ni yw i drial cael rhyw fath o ddiddordeb, lliw neu rhywbeth diddorol yn yr ardd drwy gydol y flwyddyn. Mae gyda ni lot o perennials sydd ddim yn cymryd llawer o waith, lot o bylbiau yn dod trwyddo ar adeg hyn o'r flwyddyn yn enwedig. Ni'n trio cadw fe yn weddol low maintenance. Dyma'r rhan lle rwy'n tyfu llysiau yn y gwelâu yma, raised beds. Mi adeilades i'r gwelâu yma cyn i mi gael llawdriniaeth ar gyfer clun newydd. Does dim llawer o le gyda fi, felly dwi ddim yn plannu pethau fel tatws ac yn y blaen sy'n cymryd lot o le, ond lot o blanhigion salad fel arfer. Mae gen i ffrwythau gooseberries a red currants, black currants yn yr un gwaelod. Mae gen i strawberries, tomatoes a cucumbers yn y tŷ gwydr. Yn hoff ran hi yw'r tŷ haf a'r terrace. Mae'n lle therapeutic iawn gan bod y terrace yn gwynebu i'r de. Mae'n rhyw fath o sun trap ac mae wastod yn gynnes yna.